Engineer John Bosco Kariisa atakaronzire Karuura abandize kuboneza etauni y'omu Kakoma obwo akwataniise n'abatuura. Eky'amaani eki turiho n'okurwanisa akaveera ahabw'okuba nitumanya ngu akaveera nikaita eitaka kandi nyowe nk'omuhingi nkakumanya ngu abantu ba Buhweju akasente nibakaiha omu buhingi, ningyezaho kumanyisa abantu ngu tureebeke ngu twarwanisa akaveera ahabw'okuba akaveera kaaza omu itaka, eitaka niriba ritakyeza. Naahurira naatangaara ahabwa Engineer John Bosco Kariisa ekintu eki ariyo naatukorera. Tinkareebaga omuntu orikuboneza etawuni nk'oku ariyo naagiboneza. Mazima ariyo naatworeka ngu eitaka ryaitu haazamu akaveera niribaasa kufa. Engineer John Bosco Kariisa ashabire abanyabuhweju kumushagika akabona kubareetera entunguuka hamwe n'ebi bakyenire. Nyowe nkabaheereza enfuka nka buri mukazi weena wa Buhweju nkamuha enfuka, buri mushaija naamuheereza omuhoro ngu tuhinge. Mbwenu hati ndi aha hururu y'okugira ngu n'eitaka eri eri barikuza kuhingamu tureebeke ngu twarireeberera ryaguma riine ekiriisa, ryaguma ritarimu katabanguke k'akaveera reero ensi yaitu ebaase kuguma eri nk'oku yaahangirwe. Omwana waanyu ogu takaabeebwa. Yaakuba ariyo naakora ki haakiri aine omukyara araamwijutsya abaana ba Kyahenda. Niinyenda kubasiima kandi n'okubaijutsya ebiro 15 Supporting Engineer Kariisa. Niinyenda kubeebaza omurimo ogu twakukora okukilininga omu kakoona. Mwebare munonga, mwebare kuba abakozi abantu ba Kyahenda. Tugambireho n'abeebembezi abahikire omu mwanya ogu. Aba PPD ab'ekyoma ky'ebitookye bakatushaba omwanya gw'okutandikamu fakitore y'ebitookye. Mbwenu hati imwe aba Karungu niimwe mutwire chansi egyo tuza kwombeka eikorero ry'okuhatiraho n'okwanika ebitookye. Nyowe naarabireho oburambaramba tinyine karuuru kandi ekyo kireetsirwe enkwatagana yaitu nk'abantu boona ababaire bari buseeri. Okuronda akaruuru kuriyo nikugyenda omu maisho kwetoroora eihanga. Omugani makuru omuny'eishengyero ahabwa Sheema Municipality Dickson Kateshumbwa aronzire obushagiki omu woodi ya Ndeebo, Itendero hamwe na Kanyinashema omuri Kagango Division. Ntakaruga ahari Museveni aka kakye akabarorizeho hati ayongyire esente yaziiha ahari miriyoni 105 hati iwe notandika kutengyesa noruga aho ngu oze nkahi? Nrm oye! Museveni oye! Katesh oye! Kandi nkaitwe abarwaire ba shukaari, otureetera emibazi niwe oha? Niwe ogu. Mbwenu mutakaata eriisho erindi akahi ahandi orikumanya amagara gaitu ni Honarebo Katesh Katesh oye! Ogu agambiire abatuura na munonga abakazi ngu tihakiriho kwerarikirira na munonga waazaara omwana atahikire ninga baayenda kukushemeza. Omu myaka ena Katesh akoreire buri omwe. N'omwana atakazairwe Katesh amukoreire. Waaza Kabwohe waaba oine omwana nooba noomanya ngu na yaaza kuzaarwa n'obu akuzaarwa atahikire, incubeeta eriho omu irwariro hariya nibamutamu naakura. Benda kukushemeza nibakuta omu irwariro nibakushemeza. Kyarema handa kubaho emergency ambyurensi nsya eriho aha. Kateshumbwa agarukire yaahuumuriza abarikutuura omu ghetto. Aboojo bangye ba ghetto mwabahurira, ni banywani bangye. Embeera zaabo ninzimanya. Ninzimanya, tihaine arikuzinkiza, twine puroguraamu yaanyu. Nk'omuringo gumwe gw'okuhitsya obuheereza bw'amaizi aha bantu ba Ndeebo, Kateshumbwa ataireho akakiiko ak'okureebuuza oku baakubaasa kuboneza daamu yaabo eyaatabamire. Amakuru aga gaashakwa Juliet Kyawusiima na Michael Atwakiire.